Job bung 6. Job thugen masa. Huchiin Job in a dawnga, hichiin a chi: Aw ka lungzinna kibuk thei hi henla, ka tuahsiatna selbukna ah kikoih khawm thei hileh. Tuin tuipite a piaunel sangin a gik zaw ding, huaiziakin ka thugente leng a khauh uhi. Bangkim hihthei thal lah ka sungah a om ngala, a gu uh huai akipan a ka kha in a dawn vek. Kei dou dingin Pathian mulkimhuainate a kivual uhi. A nek ding loupa mu gamsa biltung a ham ahia? Ahihkeileh gan an mu bawngtal a ham ahia? Chitel louin gim neilou a kine thei a dia hia? Ahihkeileh aktui da ah hlimna mawngmawng a om ahia? Ka kha in amaute a khoih nuam kei, kei adingin an kihhuai bang ahi uh. Aw ka ngetna tang thei leng zaw, ka thil deih Pathian in hon phal leh zaw, kei hon hihgawp dingin Pathian deihlam hi lai henla, a khut zanin kei hon sat khe mai leh. Huchiin lungmuanna ka nei lai dia ahi, damlou natna ah ka kipak ding hi. Mi siangthou thute ka kitheihmoh bawl ngal kei a, ka hatna bang ahia ka ngak ding? Huan ka beina bang ahia ka kuhkal ding? Ka hatna suangte hatna hi hia? Ahihkeileh ka sa dal sik hia? Kei ah panpihna a om het kei a, kei akipan theihsiamna hawl mangin, bah dia mansa a om kiangah a lawmin siamna a etsak ding ahi kei maw? Huchilouin bangkim hihthei kihtakna tawpsan ahi di kei ding maw? Luita bangin ka unaute a lepchiah uh, luita mangthang luanna bangin, huai tuikhal ziaka voma, huaia vukkhal a kisel, a lum hun chiangin a tui mang ua, a sat chiangin a mun ua kipan a mangthang uhi. Huai lampia khualzinte a pial ua, bangmah omlouhna munah a paitou ua a mangthang uh. Tema khualzinten a zong ua, Seba pawlten a lamen uh. A kilamet hang un a zahlak uh. Huai lamah a va pai ua a zahlak uh. Tuin bangmah na hi ngal kei ua, mulkimhuaina na mu ua na lau uhi. Kei hon pia un, ahihkeileh na neih leh lam ua kipanin kei adingin thilpiak lan un ka chi hia? Ahihkeileh melma khut apan hon tan un, mi hat khut apan hon hukhia un ka chi hia? Hon sinsak in huan ka dai ding, ka diklouhna hon theisiamsak un. Thudikna thute hat hi na e. Himahleh mi selna in bang a selpho a, thute selpho a um na hi uhia? Chimoh mi thugente huih bang ahi chih thei in. Ahi, pa neiloute tungah ai na san ua, na lawm uh sumsinna vanin na bawl uh. Tuin hehpihin om in hon en un, na ma uah thuzuau ka gen kei. Kik nawn un ka hon ngen ahi, diklouhna om kei hen, ahi, kik nawn un, ka thu a dik ahi. Ka lei ah diklouhna a om hia? Ka lei in thil hoihlou a theikak thei kei dia hia?